Hi, my name is Lawrence, and I'm an Italian filmmaker in Bristol. One of the most frustrating things as an Italian is when people cook what is supposedly Italian food, but it's so far from the tradition, it's not Italian anymore. Cooking the pasta for too long, adding parmesan in a fish dish, and many more things just want to make me shout out, "What are you doing?" Most of the time, I just turn my head and not say anything. But not today. Today I've brought Tony, a traditional Italian chef, and Pino, a traditional Italian restaurant owner, to come and talk to you about the three main Italian dishes the Western world gets wrong. The technique how to make a carbonara is cut the guanciale, which is the pork cheek, in cubes. There is no onions, there is no garlic, simple deep fried, and put it on the side. Cook the pasta in salty water, take it out and beat some eggs and add the pecorino cheese with the eggs and mix all together, salt and plenty pepper, and that's it. No cream whatsoever. The American, unfortunately, they do it completely wrong because they put vegetable like spinach or mushroom. The carbonara is a very simple dish with the cured cheek of pork, eggs and pecorino cheese. Very simple indeed. L'origine di questo piatto non è chiara. Alcuni sostengono che abbia avuto origine a Roma durante o dopo la Seconda Guerra Mondiale, quando l'Italia diede ai soldati razioni di uova e pancetta in polvere. Altri sostengono che ebbe origine nelle montagne alpine in Abruzzo, dai falegnami che usavano carbone per riscaldare il cibo. Quindi il pepe nella carbonara sembrava come polvere di carbone. Anche se la storia del piatto è molto indecisa, gli italiani hanno ancora una ricetta tradizionale per questo piatto. The pizza, unfortunately, now is everybody puts any ingredients whatsoever on the top, which the simplest the pizza, the best it will taste. When you put so much items on a pizza, you don't taste no more the genuine taste. Technique is to try and make the dough very simple, just water, flour and yeast, little rice, the dough, and after a couple of hours just flatten it down. The pizza margherita was born in Naples, and it was very plain, just plain good buffalo mozzarella, olive oil and tomato with a few leaves of basil. Nel 1889 il re Umberto e la regina Margherita visitarono Napoli e mentre erano lì si stancarono della complicata cucina francese e chiesero rapidamente alcune specialità locali. Il pizzaiolo Raffaele Esposito fece 3 pizze, una con lardo, caciocavallo e basilico, la seconda con l'esca bianca e la terza con salsa di pomodoro, mozzarella e basilico, ognuno che rappresentava i 3 colori della bandiera italiana. La regina Margherita adorava così tanto la terza pizza che Raffaele Esposito la nominò col suo nome. Bolognese is a northern dish which is made with the tagliatelle and not spaghetti bolognese. It's a dish containing 50-50 of pork mincemeat and lean beef mincemeat, onions, garlic, tomato, salt and pepper, and cooked very slowly for at least a couple of hours, and you have the perfect dish. La salsa ragù è tradizionale bolognese. Il ragù è una salsa a base di carne macinata, di solito consumata in una lasagna o con tagliatelle. Il motivo per cui gli spaghetti alla bolognese non è tradizionale è perché utilizza 2 ingredienti provenienti da diverse regioni italiane. Gli spaghetti provengono da Napoli, ma il ragù è di Bologna. Quindi la pasta tradizionale che dovremmo usare sono le tagliatelle,
perché Bologna è da dove proviene la pasta. Oltre alla pasta sbagliata utilizzata, le verdure non vengono utilizzate nella preparazione della salsa. After all the things we've seen in this documentary, the only thing I hope that can happen is that we all cook and eat better food.